teman-teman yang punya kulit kering, kulit kakinya kering atau alias rorombehen, bisa pakai Jafra Spa ya. Nah, ini isinya penuh banget, isinya 115 mili. Ini tuh wanginya adem banget, wangi kayak wangi mint, terus ada anget-angetnya gitu. Dan aku juga pakai ini udah pakai kaos kaki ya, dan ini tuh cocok banget loh buat musim panas. Yuk segera order. Aku mau ngenalin produk dari Jafra, yaitu Jafra Spa. Ini gunanya untuk tumit yang pecah-pecah ya, perpecahan antar suku nih. Nah, ini isinya kayak gini. Ada tuh, lembut banget, terus wangi dan juga adem banget.